Halo Bapak Ibu mahasiswa PGSD FKIP UT dimanapun Anda berada. Selamat datang di sesi 3. Kompetensi yang diharapkan di akhir sesi ini adalah Anda dapat menguraikan bagaimana bentuk-bentuk program kepemudaan yang berlangsung di lingkungan terdekat Anda. Jangan lupa Anda juga harus mengkaji modul 5 dan modul 6 dari buku materi pokok yang Anda miliki. Pada sesi 3 ini ada tugas tuton 1 yang merupakan bagian dari kegiatan praktik pembelajaran berwawasan kemasyarakatan yang wajib Anda lakukan. Selamat belajar dan berkarya.